colloquia familiaria mandandi ac pollicendi Jacobus Quae so ut haec res tibi cordi sit Et iat rogo ut hoc negotium tibi sit curae Hac re velim ut totum sapidum exaras Si me amas causam hanc tractabis diligenter hac in re quae so ut ad vigiles. Curabis hancrem mea causa diligenter. Si vere is es, semper esse te misi persuasi, facut sentiam hac in causa quanti me facias. Sapidus, ah, desine, ego tibi hoc effectum redam, et quidem propediem e eh, vent praestare non possum illud pollicior mihi nec fidem nec studium de futurum corabo diligentius cum simeare sagretur quamquam me aes duco quae sit amici ah, facut in me quid uis de escitius quam fidem ac diligentiam tu facinut ranque dormias aurem ego tibi hoc confectum dabo a qui etus esto in mere qui pio vincia omnem gaudio mihi datam occasionem qua declarer animum in te meum Et quid amoratio pollicior sed repraestabo, estabo quid quid est amici sinceri et ex animo benevolentis molim no te lactare uana spe. Illud efficiam ubicas hoc negoti mandatum amico.